gular sam dekí moza buzá no za. Zodi só onoráttu gular moza ne buzíto mone hoilé gula íba mazbi hái saá foribó. Hái soón dóiti gile onorá gula íbar moza buzít faribán. Same onorá yó Rohingya community loi zodi se aáza onorá communication no tákon dóiti gile Rohingya community hoó de íba hondilla buzí no faribá. Tóile buzíti Rohingya community hoó de íba hondilla de yían zanítí Rohingya community loi aáza táka foribó. Sai eggúa añárar Bangladeshi báiyottú fúni saiyum Rohingya community hoó de íba hondilla de yían. So bicí hotá aññí hoitó no sair, onorá video ibáre cúruttu óiti céc foijjonto fúno. Zará Rohingya ólore gail diteó no báfe, gorom sórot hotá hoiteó no báfe. Assalamu alaikum, añár adoijja báiyain ókkol, bóinain ókkol, onorá keén asón? Añár nam óilde Muhammod Abdus Sattar. Aññí ekzon Bangladecór nagorik. Aññí Rohingya kempot sakiri gorídde aziya 8 bosór óiye. Yíanolla bóli aññí onoráre Rohingya babot ekkán ziníc share goittó sai. Añárar decóitta bout zon asé, zará Rohingya ólore gail diteó no báfe, gorom sórot hotá hoiteó no báfe. Ekkán sóiyi hotá ki zanon né bái? Tuñí Rohingya ólore gail do, gorom gorí hotá hoó, kintu ítara tuáñre yíanor zuab no dibó. Kiyólla zanon né? Ítara bicí ziníc sobor gorí aiccé. Ar ítara bicí zulúm cíkar óiye aiccé. Ítara yíano zane, ítara tuáñrar decór moiddé asró loiyé de yían. Ítara tuáñrar górot tákiyeré honótok tuáñrare beizzoti no goríbo. Ebar